Наурзэ Ибрахьим 1142 илъэсым къалэу Самарэ къыщыхъугъ, гъэсэныгъэ щызэригъэгъотыгъ. Саратов ыкӏи Самарэ губерние гъэӏорышӏапӏэхэм ӏэнэтӏэ зэфэшъхьафхэр ащиӏыгъэу лэжьагъэ. 1302 илъэсым дзэм хэхьэ. Урыс-япон заом хэлажьэ. Дивизие ӏэлкӏэ зэлъашӏагъэм хэтыгъ. Нэужым Дзэ Плъыжьым къулыкъу щехьы. 1390 илъэсым ятэжъ зыщыщ лъэпкъым, адыгэхэм адэжь, къэкощыжьы. Ежь иавтобиографие къызеӏомкӏэ, сэ сыабэдзэх еӏо. Кӏо, шъыпкъэу къэпӏонэу хъумэ, адыгэ шӏэнлэжьэу щыӏагъэхэм абэдзэхыгъэп ар къанзал аӏо шъхьам, кӏо, цӏыфым ежь сэ сыабэдзэх, сыадыг зиӏокӏэ, адыгэу зилъытэжьытыгъ. Апсагу итэр Ибрахьим икӏал, сурэтым кӏэтхэгъагъэр адыгэ хъан ишъэожъые фиусыгъэу, аи къыхегъэщы адыгэхэр шӏу зэрилъэгъутыгъэ, ау кӏо, шъыпкъэм тетэу ущыӏэнэу хъумэ, икӏалэ илъэсыбэ мэшӏэгъахьэу къыгъэшӏагъ, бэшӏагъэп зылӏагъэр, Казань дэжь щыпсэутыгъ, Тимурджэ Официальнэу Тимурджэ дэтхэгъэгъэ хьауми тӏанэ ежь Наврузовыр зыдащым ужы цӏэр зэблахъужьыгъагъа тшӏэрэп, Тимур ыцӏэджэ кӏотыгъ ыужырэм, ар ау ежь сурэтым ежь Наврузовым кӏитхагъэу кӏэтыгъэр ыцӏэ шъэожъыем Адыгэ хъан фиусыгъагъ ишъэожъые. Адыгэ шъуашэ лъэш дэдэу икӏэсагъ, мары мы сурэтми адыгэ шъуашэ щыгъ. Илъэс пшӏыкӏущэ тхьаматэу музеим ӏоф ышӏагъ. А илъэс пшӏыкӏущым къыкӏоцӏ минищым фэдиз экспонатэу къыугъоигъ. А къыугъоигъэхэр ары джыдэдэми тимузей къэзгъэдахэрэр. Шапсыгъэ быракъым хъишъэ гъэшӏэгъон дэдэ пылъ. Трофей фэдэу ашти, илъэс пчъагъэрэ военно-исторический музееу къалэу Тифлис дэтым чӏэлъыгъ. Етӏанэ революциер хъуи, автоном хэку гъэуцугъэ хъуи, дунаир зэблэхъугъэ зэхъум, мы быракъым икъэбар Наурзэ Ибрахьимэ зэригъашӏи, фатхэ Главнаука Грузием матхэ, Главнаука Российской Федерацием матхэ мы адыгэ быракъыр, шапсыгъэ быракъыр Адыгэ музеим къыратыжьынэу. Хакурати къыгоуцо, лӏыкӏохэр Тифлис агъакӏошъ, мы быракъыр Грузием военно-историческэ музееу зычӏэлъыгъэм къычӏахыжьышъ, Адыгэ музеим къыратыжьы. Адыгэ музеим къащэжьы, джэгу Афыпсыпэ щашӏы, мэфищ джэгу быракъыр къызэрэкӏожьыгъэмкӏэ. Тӏанэ быракъыр Лъэпкъ музее апэу Краснодарти щызэӏуахыгъагъэр быракъыр, шапсыгъэ быракъыр ауджэ чӏалъхьэ. Тӏани гъэшӏэгъонэу къэӏогъэн фае, ащыгъум шапсыгъэ национальнэ отдел ашӏыгъагъэба, хыӏушъо шапсыгъэми яӏаба, шапсыгъэмэ я райисполком къыкӏэлъэӏу мы быракъым, Хакуратым ахи къыфатхэх. Мыр тэ тишапсыгъэ быракъышъ, тэ къытэшъутыжь аӏо. Ау Адыгэ музеим чӏахыжьыгъэп, джащ щегъэжьагъэу мы быракъыр тимузей чӏэлъ. Ежь Наврузовым апэ къэгъэлъэгъонэу ышӏытыгъэхэм къалэу Краснодар къыщигъэлъагъотыгъэхэм мы быракъыр бэрэ къыщигъэлъэгъуагъ. Наурзэ Ибрахьимэ адыгэ лъэпкъым икӏэн иугъоякӏоу Лъэпкъ музеир зэхэзыщагъэу ыкӏи апэрэ тхьаматэу ащ иӏагъэу ары тарихъым къызэрхэнагъэр. Ау ащ изакъоп, умыгъэшӏэгъон плъэкӏырэп мы хъулъфыгъэм игубзыгъагъэ. Къызэригъэзэжьэу Улэ, непэрэмкӏэ Улапэ гъэӏорышӏэкӏо комитетым хахьэрэ лъэпкъ гъэсэныгъэ отделым пащэ фэхъу. Ятӏонэрэ, ящэнэрэ зэӏукӏэгъухэу лэжьакӏохэм язэфэсэу Краснодар щыкӏуагъэхэм чанэу ахэлажьэ ыкӏи лъэпкъым ыцӏэ зыхьырэ хэку шъхьаф гъэпсыгъэным иунашъо щызэдаштэ. Наурзэмрэ Мишуриевымрэ Советым иябгъонэрэ Урысые зэфэс хэлэжьэнхэу агъэнафэх. Ибрахьимэ иӏэпэрытхымэ къызэратырэмкӏэ, Адыгэ хэкур гъэпсыгъэным фэшӏ ежь ышъхьэкӏэ товарищэу Сталинымрэ Калининымрэ заӏуигъэкӏагъ ыкӏи адыгэ лъэпкъым итарихъ къизыӏотыкӏырэ очеркэу ытхыгъэр аӏэкӏигъэхьагъ. Ялъэӏу къадырагъэштагъэу тӏури Москва къикӏыжьыгъэх. Автоном хэкур гъэпсыгъэ зэхъум, шӏэныгъэм изехьанрэ кӏэным икъэухъумэнрэ Наурзэ Ибрахьимэ апэрэ пшъэрылъэу зыфишӏыжьыгъэхэр. Идэдэм мы тхылъхэр библиографический редкость зыфаӏорэм фэдэу бгъотытхэп. Илъэс пчъагъэрэ джа илъэсхэм минрэ шъибгъурэ тӏокӏырэ илъэсхэм къызыдэкӏхэм ыуж ай нахьыбэрэ къыдамыгъэкӏхэу. Перестройка, демократизация къызежьэхэм тӏани кӏэрыкӏэу къыдагъэкӏынэу къырагъэжьагъэх нахь щыӏагъэхэп. И тхылъхэм яэкземплярхэр библиотекэу музеим иӏэм чӏэлъых, ахэри зыугъоигъэр Ибрагимэ Наурыз. Мы фэдиз къыдэхъутгъагъэп, мощтэу Лъэпкъ музеим еплъыкӏэ дахэ иӏэтыгъагъэп цӏыфхэр къыдемыӏэтыгъэхэмэ. Цӏыфхэр лъэшэу къыдеӏагъэх, къыгоуцуагъэх, Адыгеим ис цӏыфхэр зэкӏэ къыгоуцуагъэх пӏомэ пцӏы къэуустэп. Лъэшэу иӏахьышӏу хэзышӏахьыгъэр музей гъэуцоным купэу Адыгэ хэкур зэзгъэшӏэрэ купэу Общество изучения Адыгейской автономной области ар ары кӏэщакӏоу музеим фэхъугъэри. Ахэми Сиюхъ Сэфэрбыйи, Барон Исмахьили, Цэй Ибрахьими ежь тхылъхэри, пэмыкӏ экспонат гъэшӏэгъон пкъыгъохэри музеим боу къыратыгъэх. Учебникхэр боу Адыгэ тхылъ тедзапӏэм къыщыдэкӏытыгъэх, уары Адыгэ тхылъ тедзапӏэм исурэти тиӏ. А учебникхэм ащыщхэр музеим шӏухьафтынэу къыратытыгъ. Адыгабзэкӏэ тхыгъэхэу тхылъ гъэшӏэгъон дэдэхэм ар гущыӏэм пае географие, хьисап адыгабзэкӏэ тхыгъэх, латин хьарыфхэмкӏэ. Къыхэзгъэщы шӏоигъор мы букварыр ары. Букварым ыцӏэр Апэрэ лъагъу, Первая тропа, зытхыгъэр Сэфэрбый Сыихъорэ Кубэ Щэбанэрэ. Букварыр дэхэ дэдэу зэхэгъэуцуагъ. Дэхэ дэдэу зэхэгъэуцуагъ, гъэшӏэгъон дэдэу зэхэгъэуцуагъ. Адыгэ еплъыкӏэ шӏыгъэу шӏыгъэ. Тфырэ къыдэкӏыжьыгъ. Джарэу популярнагъ, цӏыфмэ агу рихьытыгъ, реджэтыгъэх. Мары апэрэ нэкӏубгъом, апэрэ нэкӏубгъохэм сурэт дэхэ дэдэ тет. Адыгэ бзылъфыгъэ швейная машинкэ Зингерым кӏэлъырысэу мадэ, гущаӏэхэу зэкӏэ еджапӏэмэ тащеджагъ, букварь пэпчъ адэт гущаӏэхэу нанэ, мадэ, мадэ, нанэ, апэрэу мы букварыр ары къыздэхьагъэр. Мы пкъыгъохэр зэкӏэ зышӏыгъэр Брантӏ Зэчэрый хьаджэ. Цӏыф цӏэрыӏоу щытыгъ минрэ шъибгъурэ ирэ илъэсым щегъэжьагъэу пкъыгъохэр пхъэм хибзыкӏэу ригъэжьэгъагъ. Ар боу цӏыф ӏушэу, губзыгъэу, еджакӏэ ышӏэу щытыгъ. Музеим идиректор Наурызым гуахьэшъ, пкъыгъо гъэшӏэгъон ӏэджи фондым чӏэлъы хъугъэ ащ ыӏэкӏэ ышӏыгъэу. Мы гущыӏэм пае пштэмэ, Къурӏанкӏэтхэр боу дахэу хибзыкӏыгъэх пхъэм. Ар зы пхъэ гъэшӏэгъоны уеплъымэ, ишӏыкӏи. Ащ фэдэу пкъыгъуабэ ышӏыгъэх адыгэ лъэпкъым, адыгэ цӏыфым ищыӏэкӏэ зэхэтыкӏэ хабзэхэр къыгъэлъагъоу агъэфедэтыгъэ пкъыгъохэр. Мы пкъыгъор шхончым чӏагъэуцотыгъ. Чӏыгум хаӏути, шхончыр тырагъэуцоти отыгъэх. Блэмыунхэм пае, ӏэр мыкӏэзэзыным пае шхончыр тырагъэуцотыгъэ пхъэм. Пкъыгъо гъэшӏэгъон пхъэм хишӏыкӏыгъэу, арэу илажьэ закъор пхъэ зышхырэ хьэцӏэ-пӏацӏэхэр кӏо хэсы хъугъэ нахь ащтэу пкъыгъо дахэх. Ахэм тафэсакъы язытет къызэтенэнэу пхъэр уц уцхэр ащытэфэшъ язытет къызэтенэным пае. Наврузовыр тӏанэ загъэӏысты ужы бракъым цӏыкӏу-цӏыкӏоу подвалым рахьыхыжьи, хьарзэнэщым чӏалъхьажьи, къытегущыӏэжьытыгъэхэп ыджи, къагъэлъэгъожьытыгъэп ыджи, щыӏэми ашӏэтыгъэп ыджи. Минрэ шъибгъурэ шъэныкъорэ илъэсхэм музейхэм цензурэ фэдэу къащекӏокӏыгъ. Афэдэ тэ тимузеи комиссие къэкӏогъагъ. И бэ пкъыгъуабэ музеим имыщыкӏагъэу чӏэлъэу, чӏэпхыжьын фаеу, чӏэбдзыжьын фаеу алъытэгъагъэ. Мы бракъыр ащтэу чӏадзынкӏэ щынэхи, зы урыс бзылъфыгъэ дэгъу дэдэ горэ адыгэ лъэпкъыр лъэшэу шӏу ылъэгъугъэу, иӏофи лъэшэу шӏу ылъэгъугъэу Любовь Лебеденко аӏоу ӏутыгъ тимузей. Джай бракъыр иунэ ыхьи, илъэс пчъагъэрэ ригъэлъыгъ. Тӏанэ кӏо, тӏани дунаир къызэблэхъугъ, перестройкэ зыфаӏорэр къежьагъ, демократизацие зыфаӏорэр къежьагъ. Ащыгъум бракъыр къахьыжьи, музеим къычӏэлъхьажьыгъэу непэ насып тиӏ къэдгъэлъэгъонэу, тыкъытегущыӏэнэу.